aga kui inimese poeg tuleb oma kirkuses ja kõik inglid temaga, siis ta istub oma kirkuse troonile. Ja ta ette kogutakse kõik rahvad ja ta eraldab nad üksteisest, otse kui karjane eraldab lambad sikkudest. Ja ta seab lambad oma paremale käele, sikkudaga vasakule käele. Siis ütleb kuningas oma paremal käel olijatele. Tulge siia minu isa õnnistatud, pärgi kuningriik, mis teile on valmistatud maailma rajamisest peale. Sest mul oli nälg ja tantsite mulle süüa. Mul oli janu ja tantsite mulle juua. Ma olin kodutu ja te võtsite mu vastu. Ma olin alasti ja te riietasite mind. Ma olin haige ja te tulite mind vaatama. Ma olin vangis ja te tulite mu juurde. Siis vastavad õige talle, issand, millal me nägime sind näljasena ja tutsime sind? Või janusena ja jootsime sind? Millal me nägime sind kodutuna ja võtsime su vastu? Või alasti ja riietasime sind? Millal me nägime sind haigena või vangis ja tuleme su juurde? Ja kuningas vastab neile, tõesti ma ütlen teile, mida te iganes olete teinud kellele tahes, mu kõige pisematest vendadest. Seda te olete teinud mulle. Siis ta ütleb ka vasakul käel olijatele, minge ära minu juurest. Te ära neetud igavesse tulle, mis on valmustatud kuradile ja tema inglitele. Sest mul oli nälg ja te ei annud mulle süüa. Mul oli janu. Ja te ei annud mulle juua. Ma olin kodutu ja te ei võtnud mind vastu. Ma olin alasti ja te ei riietanud mind. Ma olin haigi ja vangis ja te ei tulnud mind vaatama. Siis vastavad ka need. Issand, millal me nägime sind näljasena või janusena või kodutuna või alasti või haigena või vangis ja ei ole sind teeninud? Siis ta vastab neile. Tõesti ma ütlen teile, mida te iganes olete jätnud tegemata, kellele taes mu kõige pisemates vendadest, seda te olete jäänud tegemata minulegi. Ja need lähevad igavesse karistusse, õigid aga igavesse ellu. See oli selle pühapäeva evangeelium ja just nagu karjane laseb küll lambad ja kitsed või sikkud käia ühes koos karjamaal, siis mõnekord on vaja neid eristada, näiteks kui on aeg villa lõigata, siis ta eristab neid. Ja samal viisil ütleb tänase tekst, piiblitekst, evangeeliumitekst viimasel päeval, siis Kristus eristab rahvad, nii et ühel külje neid, kes lähevad taevariiki ja teise külje neid, kes sinna ei lähe. Täna olen ma siin ühes laudas, koguduse pere juures ja mul ei ole kitsede vastu midagi. Vastu pidi, on väga toredad. Ja ka Jeesuse ajal neid loeti kui puhtad loomad. Kuigi kui võrrelda siis lammastega, siis neil on tugevam iseloom. Ei kuule eriti sõna, nad on kangemad. Ja mitte nagu lambad, kes üldiselt kuulavad oma karjas häält. Aga siiski selles loos on kitsed lihtsalt sümboliks ja ei pea mõtlema, et kitsedega on mingi viga. Just nagu näiteks lõvi piiblis on mõnikord kasutatud kui Kristuse sümbol, teine kord aga kui kuradi sümbol, siis mõirgava lõvina.
tähtis selles loos ei ole see, et me räägime kitsedest või lammastest, vai see, kes me oleme. Kas me oleme neid, kes on näinud Kristust, Jumalat, oma ligimestes ja teinud neid? Või oleme meie neid, kes on olnud pigem ükskõiksed? Sest selles loos on huvitav see, et need, kes võrreldakse kitsedega või sikkudega, nemad ei ole need, kes tegid väga pahasti, vaid nad olid need, kes pigem olid ükskõiksed. Ja siis nad küsivad, et kui ma oleksin, või nad ütlevad, et kui ma oleks teadnud, et selles vaeses inimeses oleksin näinud sind, Issand, siis ma oleks küll aitanud. Aga sellepärast Jeesus räägib seda lugu, et me seda teaksime, et seda, mis me teeme oma vendadele, õdedele, kõige pisematest, seda, mis me teeme nendele, kes kannatavad, kes on haigid, seda teeme sügavas mõttes tegelikult Kristuse vastu, Jumala vastu. Täna on igaviku pühapäev. Üks päev ütleb, Jeesus tuleb ta tagasi. Ja siis mitte kui alandliku kuningana nagu esimene kord, vaid ta tuleb võimuna, et mõista maailma üle kohut, enne kui Jumal saab kõigis kõik. Võib selle loo taustal, mis me kuulsime, arvata, et siin on kõige olulisem meie teod. Ja meie teod on tõepoolest kohtumõistmise päeval väga olulised. Aga meie teod on meie usuga sügavalt seotud. Neid on raske eristada. See seda, mis sa usud, seda sa ka teed, eks ole? Kui sa usud, et buss tuleb, siis sa ka, ja sa tahad minna selle bussiga, siis sa ka lähed sinna bussi peatuse juurde. Hea on see, et Kristus ei ole ainult meie kohtumõistja, aga ta on ka meie lepitaja, see, kes lepitab meid Jumalaga. Sest nagu juba enne Kristust profetite ajal profeti Jesaja raamatus on niimoodi kirjutatud Kristuse kohta, ent teda haavati meie üleastumiste pärast. Löödi meie süütegude tõttu. Karistus oli tema peal, et meil oleks rahu, ja tema vermede läbi on meile tervis tulnud. Kristus on meie kuningas, aga ta on ka meie lepitaja. Meie palume. Hea Issand Jumal, me täname sind sinu hea sõnumi eest. Ja et sa oled mitte ainult meie kuningas, vaid ka meie lepitaja. Me palume, et sa annad meile jõudu ja armastust elada sinu jüngritena, sinu esindajatena ja aita meid näha oma kõige pisematest vendadest sind. Ja olla meiega kannatlikud. Seda palume Jeesuse Kristuse nimel. Amen.